Si me escucharas, madre, de seguro te contaría todas las cosas bellas que me han pasado después de tu partida. También te contaría todas las cosas tristes que hoy me agobian. Te contaría que aquel primer cuaderno en el que aprendí a escribir tu nombre ya está muy viejo, mamá, y que en él ya nunca más volveré a escribir nada, ni siquiera tu nombre, ni el adiós de tu partida. Te contaría que aún recuerdo tu sonrisa llena de alegría cuando tembloroso y lleno de miedo di mis primeros pasos. Cuando me escuchaste pronunciar mis primeras palabras, cuando emocionada me oíste decir papá, mamá. Recuerdo cuando te hacía mil travesuras y con dulces regaños tú me perdonaste. Cuando al regresar de la escuela, ese mi primer día, me colmaste de besos. Y cuando traía buenas notas, llena de orgullo, me abrazabas y me besabas. Alentándome a seguir adelante, diciendo, sigue el ejemplo de tu padre, sin rendirse jamás. Sin doblegarse jamás, por nada y para nada. Lleva en alto tu frente, como lleva el buey en el arado, sin demostrar que está cansado. Sigue el ejemplo de tu padre, que camina siempre firme, sin demostrar que está rendido. Aunque a veces también él, como humano, se haya equivocado. Si me escucharas, madre, ahora que ya no estás conmigo y que te me has ido para siempre, te contaría que te extraño, madre, y que hoy me arrepiento no haber valorado a tiempo tu amor puro e inmaculado. Ahora que te has ido, juro que te extraño, madre, pero estoy seguro que Dios te tendrá siempre a su lado, a su diestra y junto a sus ángeles celestiales, porque tú te lo has ganado. Por eso, aquí en la tierra y sobre tu fría tumba, con lágrimas en mis ojos, elevo esta plegaria al cielo, que retumba en el silencio de las montañas, para pedirle a Dios que tenga compasión de mí, que te cuide y te proteja siempre, mientras Él decide llevarme junto a ti.